Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie. DG Mekpɔ Emmanuel. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie comme tu peux. Kpɔ wo megbe ɖa. Kpɔ wo megbe. Kpɔ wò nuɖusikpa dzi. Kpɔ wò nuɖusikpa dzi. Azɔ nye megbe dome. Etsɔ na wò. Ema. Tɔtɔ nyuie mègasisi wo mi menya afi si ne mlɔna o. Nye nu sia nu. Anyo nɔ tso be nàgblɔ afi si woahiã via tsɔ ga kple trɔwo la ɖoa na mi. Nàɖo to ma. Mama gblɔ na o. Gblɔ na lo. Mana wo ŋkeke tɔ̃ ne megblɔe na mi oa, nye le yowòme tsi ge nèɖo to ma, nye le tawòwo ge na wò. Esusu be nèɖo tom. Ɖetugbui nyui aɖe ŋutɔe nènye. Nye ta. Ah! Oh, taflatse na mi. Taflatse, nyemedi la se nu nya sia me. Taflatse na mi. Taflatse. Ewo, nɔte. Egbe nye ŋkeke mamlɛ. Egbe nye wo ŋkeke mamlɛ. Wò gbedoɖa mamlɛ. Mabena wò gbedoɖa mamlɛ. Taflatse, meɖe kuku. Kɔnɔ ele tsɔ kaba. Ese ya tse dze ɖe va yi. Nya ɖeke ŋutɔ megbɔna afi sia va xɔ na o. Nu ka le dzedzem le afi sia? Lɔlɔa, le afi sia. Nu ka ta nèle fu ɖem na ɖetugbia? Fi ka ye nya sia kam ya le? Fi ka wo kam le hã gbegblẽm ne lea? Nye ne le nye ma gblɔm na. O, yakame si le nye ŋgɔa gblɔm mele. Medze ɖa va. Meke nenye. Ele ŋgɔ be ame sia me nye le du sia mea. Ɖe womeƒo nu tso ŋunye na wò ya kpɔ oa? O, ye te ne ɖe gita la to ɖoa? O, ke nèdzi le mama mea? Mele nye mo kpɔm oa? Nèdzi le mama mea? Do, do le me nèlea? Tɛmɛtɛmɛ nèlea? Ne tɛmɛ, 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 Tó bá lọ, mele wuwu ke nàkpɔe. Mawu ne he to na wò. Lɔlɔ, va, va, va. Adzodala, nenema ko minɔnɔ ne wɔm le kɔme ma, ne menye kaƒomɔ oa, ke nyɔnu ƒe anɔ nya tso ɖa na wo eye woatsɔ ŋku da ɖe ɖemanyalawo dzi. Ee, tso kaka ŋkeke ma dzi kea, mekpɔ dzidzeme tɔxɛ aɖe ŋutɔ. Meɖo lɔke ŋutɔ be neva gbe ma gbe. Medo taflatse be nyemeƒo nu nɔ nyuie gbe si gbe míedo goa. Taflatse na wò. Ɖo tom lɔlɔ̃a. Meɖe fũ. Ɖo tom ŋlɔ be ŋutsu ma nu si ne dzɔ ya dzɔ vɔ. Eme kɔa, ame sia ame wɔna vodada. Nye Spartacus ŋusẽtɔtɔ hã mewɔna vodada. Nu ɖeka si le dzidzɔ dom nam le fifia me ye mele nyuia nye bena le fifia mea, nye nye ŋutsu ɖeka ƒe si ne le nuwò le se mea. Eye mele nu ɖe sia ɖe wɔ ge nye ŋutete ɖe sia ɖe atsɔ na nanɔ dzidzɔ me. Meka nu si mazã ɖe nuwò. Nèɖo to ma? Kpɔ ɖa, zi gbãtɔ si ye mekpɔ wòa, zi gbãtɔ si mekpɔ wòa medze ka na wò. Ɖo tom, lɔlɔ̃ si meɖo na wòa lolo ale gbegbe. Elolo ale gbegbe nèɖo to ma lɔlɔ̃a. Ne nèlɔ̃ be yeanɔ kple nye Spartacusa, meka ɖe edzi nɔ nànɔ dedinɔnɔ me ga le asinye. Ɖo tom, nyemezãna kpevi gawo loo, pepa gawoe mezãna. Nèkpɔ aƒe sia tɔnyee. Medi la ɖe fiɔ be melɔ̃ wò taflatse na wò foto wò nuwo nàva afi sia. Nàte ava nɔ gbɔnye le afi sia abe srɔ̃nye ene faa ne maɖe ale si melɔ̃ wò ɖo afia wò. Ẽ. Wò biabia do dzidzɔ nam. Gake na meyi aɖe ko. Taflatse na wò le fifia me medi. Lé yi ɖe gbɔnye ayi ɖi ɖe me. Taflatse, taflatse. Taflatse. Nèsea? Edo dzidzɔ nam. Míedo go. Spartacus le numɔwo katã si ye mewɔ megbea, le ɖoɖo mɔwo katã megbea, mesusu va dze ka nam ye. Vɔ tso egbe koe edzi la ɖe fiam be edze nunya alo. Spartacus bu tame. Spartacus bu tame. Ge ɖe eme. Lɔlɔ̃a, nu ka ta nèle alea? Ee, kpɔ ɖokuiwò ɖa. Ɔ, nu ka nye sia wɔm nèle hã? Ne le ɣedzi alea, nàbu wò nyonyoe. Menye be esia ku ɖe Alfred ŋu. Menye be esia la sesẽ na wò gake ŋlɔ be Alfred, nu si dzɔ ya dzɔ va yi vɔ. Nyemate ŋu ŋlɔ be o. Ẽ? Ele na ŋku abe kpɔtɔ le aƒe sia me ene. Mate ase eƒe fafa ƒe ʋeʋẽ ŋutɔ hã. Ʋeʋẽ ma blana ɖe nunye nenye be meɖo ta anyi mlɔ ge. Nyemate ŋu ŋlɔ be o. Eku menye fefenu o loo. Aa, eku nèvɔ̃e ɖi loo. Nèviɔ na ame nu. Ɖo tom, lɔlɔ̃a. Mese nu sia nu me, mefa na wò. Ẽ, ye tae mele wò axa dzi. Ɖo tom, naɖe li si ye menya o. Ne lele blanui mea, nye hã menɔa blanui me. Ne nèle avi fama, nye hã mafa avi. Eye ne Spartacus fa avia, nu siwo katã medze la fa avi ŋutɔ hã oa, woafa avi loo. Ɖo tom lɔlɔ̃a. Gbe sia gbe kple nu ɖe sia ɖe si Alfred wɔ nɔ le eƒe agbenɔɣia, ŋ, nye, Spartacus, medo ŋugbe na wò be mawɔ eƒe akpa eve alo eƒe akpa etɔ̃ ŋutɔ hã. Ɖo tom, nu si ko nàwɔ nam enye be. Ɖe ɖe nunye mavo o. Nenye be wò kple Alfred hã vevie mi ke nye. Nu si katã nèwɔ nam ado dzidzɔ nam. Vɔ nègale wɔm akpa. Oyoyo, nègbã dzi nam. Nègbã dzi nam. Aleke le atia tsɔ nye ame agbagbe atsɔ asɔ kple ame siwo neku ɖo? Na makɔ esia me na wò. Ɖo tom. Nye nye Spartacus. Nye nu sia nu si medzia, esuna asinye. Ɖo tom. Mawu gã, ŋlɔe ɖi ɖe wò gbedova me be mele wò ɖe ge, mele fu do ge na wò. Eye nèle vi sɔgbɔwo ŋutɔ dzi ge to wò ƒodo me nam. Ɖo tom, menye ɖo esia o lo. Mawu ŋutɔe wɔ tiatia, ɖeko nya mele wɔwɔm ɖe edzi. Nyemaŋlɔ be ŋkeke ma si dzi etɔwo kukui ahanumunɔ abe wò ene, abe dzodala ene la wɔ esia o. Ɣeyiɣia va ɖo azɔ bena matsɔ yeƒe tsɛntsia atsɔ anɛ. Agbe ɖe agbe teƒe, evu ɖe evu teƒe, sẽ ɖe eku me. Spider. Metɔ boss, natɔwo woasɔ gbe. Enyo, boss. Hmm. Alfred. Alfred, tafla tse na o. Ŋlɔ be ŋutinya siawo katã. Wò visa sɔgbe na wò vɔ. Nu ka tae màlé mɔnukpɔkpɔ ɖeka sia o? Na nàdzo ayi. Tafla tse na o. Naneke mesɔ kple nyagbe yeyea o. Nye gbɔgbɔ makpɔ dzidzeme gbeɖe negbe ne nye futɔwo ku o. Alfred. Medze egɔme ye mele enu wu ge. Teƒe sia le mɔnukpɔkpɔ velia sia. Ŋlɔ be Spartacus alo ŋkɔ ɖe sia ɖe si woɖayɔna nɛ o, elabe le didim na xɔwò lɔlɔ̃tɔ le asiwò nenem o. Ɖo tom, nèle ame bubu aɖe kpɔ ge si alɔ̃ wò. Ẽ, wòaŋlɔ be hlɔ̃biabia ƒe nya ma ko. Caesar, ne meɖo nya tɔxɛ aɖeke la gblɔ oa, nàmia wo nu. Ẽ. Hlɔ̃biabia nye nane sie woɖuna ne wòfa megbe nenye be mehiãe oa? Mekpɔ wu enu o, hã ɖe esime ye wòawu enu. Say hello. Nigga, I'm a gangster. We take it to the street like that. No God, no glory. Wow. Yeah. Nigga, I'm a gangster. No pain, no glory. They say lost for leaving, but leaving can't breathe without the money like the fishes in the ocean, you know. All I want is the money, and I'm coming for the money. You can do whatever you like, but I'm gonna get, and I'm gonna stretch it to the ceiling. You hear me, nigga? See the street can't believe me. The government don't pay me. They don't even recognize me. They don't even care about me. Yeah, from ashes to ashes, to dust to dust, from dusk to dawn. I'ma keep rolling. I'ma keep rolling. Nigga, picture me rolling. Togo. Vovototo sie ne le eʋu kple tsi domea ye nye kɔla. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie DG comme Macron tu peux. Emmanuel. Vis ta vie comme tu veux. Vis ta vie comme tu peux. Cyril Akonor.